Ntawm no noj qab nyob zoo, hnub no kuv yuav rov los hais ib zaj dab neeg rau peb sawv daws nyuag loj nyuag yau peb ho mloog nawb. Txawm hais li cas los peb ho sib koom siab mloog kuv zaj dab neeg seb yuav hais li cas rau peb mloog nawb. Ntuj thaum ub os, teb pawg thaum i ces thaum ntawd pog thiab yawg lawv tseem nyob rau teb chaws Suav, tseem nyob rau Suav teb tsis tau los na, zaj dab neeg no. Ces muaj ib tug txiv yawg hu ua yawg Nplas no yug tau ib tug tub, ces tus poj niam tuag lauj, tus pog Nplas tuag lauj. Ces nws tus tub ho mus yuav poj niam los ces ho yug tau plaub tug me nyuam lauj, ib tug tub, peb tug ntxhais. Ces ob hmoov tsis muaj ces tus leej niam tuag thiab lauj, ces tshuav pab txiv tub nyob. Ces yawg tuag thiab lauj, yawg tuag mus ua yawg Nplas lauj. Ces tus tub pab me nyuam, tus tub zov zov pab me nyuam, tus tub quav quav yeeb lauj, quav quav yeeb ces yug tau pab me nyuam ces hlub hlub tus tub ces thiaj muab tus tub hu ua Tub Yob Dub. Peb tug ntxhais ces cia li hu ua Ntxawm Hlob, Ntxawm Nrab, Ntxawm Yau xwb. Ces ob lawv txiv quav quav yeeb lauj, tsuas yog noj mov tag ces haus yeeb xwb, tsis pab Yob Dub lawv ua hauj lwm ua teb lauj. Ces Yob Dub ib leeg loj tiav hluas, Ntxawm Hlob thiab Ntxawm Nrab thiab Ntxawm Yau lawv los lawv loj los lawv tub tub nkeeg lauj. Ces Yob Dub niaj hnub mus laij liaj os, niaj hnub mus laij liaj ces lawv tsis xa mov tuaj rau Yob Dub noj li lauj. Hnub xav xa los xa, hnub tsis xav xa los tsis xa lauj. Ces Yob Dub mus laij liaj os, hnub tau mov noj los tau, hnub tsis tau mov noj los tsis tau lauj. Ces muaj Yob Dub niaj hnub seev, txiv los quav yeeb ntsuav, tsis muaj nyiaj yuav poj niam lauj, ho ua teb los cov niag muam tsis pab li lauj. Txiv kom Ntxawm Hlob mus los Ntxawm Hlob tias kom Ntxawm Nrab mus xa mov mus rau Yob Dub noj tom liaj. Ntxawm Nrab hais tias kom Ntxawm Yau mus ces Ntxawm Yau los tsis mus thiab lauj. Niaj hnub tsis mus ces Yob Dub ib leeg nyob tom teb os, Yob Dub niaj hnub tau mov noj ces niaj hnub seev hu Yob Dub txiv yawg lauj. Hu Yob Dub txiv yawg thiab hu Yob Dub niam lauj. Ua cas yuav txom nyem luaj, txiv los quav yeeb ntsuav, tsis hais pab niag muam, pab niag muam los tsis xa mov tuaj rau Yob Dub noj li ces Yob Dub niaj hnub hu Yob Dub niam thiab niaj hnub hu Yob Dub txiv yawg los pab no ces nyob nyob muaj ib hnub Yob Dub laij laij liaj os, hnub ntseg ces muab twm tso mus noj zaub lawm ces Yob Dub txawm los pw saum lub tsev liaj, seev seev quaj quaj ces tshaib tshaib plab ces Yob Dub txiv yawg txawm los nyob tim ntug liaj hu tias, Me tub Yob Dub, koj txhob quaj quaj es koj puas xav yuav poj niam? Yog koj xav yuav poj niam no ces tuaj kuv mam coj koj mus yuav poj niam. Koj yawg mus ncig qab ntuj dhau hauv ntuj es mus pom xeev laus ntxhais nkauj ntxawm nyob ntuj sua teb tom peg mas zoo zoo nkauj thiab nquag nquag li. Yog koj yuav ces kuv mam coj koj mus yuav rau koj, me tub Yob Dub. Ces tub Yob Dub tias, Txiv yawg, es leej twg coj kuv mus yuav? Txiv yawg tias, Me tub, kuv mam li coj koj mus los mas, kuv mam coj koj mus yuav tab sis mas koj rau rau siab laij liaj, kuv yuav mus ncig ntuj ncig teb peb hnub na. Kuv ncig ntuj ncig teb peb hnub kom qab ntuj dhau hauv ntuj mas kuv mam los, kuv mam li coj koj wb mam li mus os. Ces Yoj Dub zoo zoo siab ces, Yoj Dub zoo zoo siab ces Yoj Dub rau rau siab laij liaj lauj. Ces Yoj Dub txiv yawg mus ncig ntuj tau peb hnub rov qab los txog ces rov qab hu tias, Me tub Yoj Dub, kuv twb los txog es koj tuaj lawm tim ntug liaj no es kuv coj koj mus yuav poj niam os. Tub Yoj Dub thiaj mus lauj, txog tim ntug liaj tsis pom dab tsi li lauj. Tub Yoj Dub thiaj li mus rau ntawm tes taus niag khaub tias, Yawg, yawg, koj nyob qhov twg os? Tawm los rau kuv pom, koj twb kom kuv tuaj es koj coj kuv mus yuav poj niam no ne. Me tub Yob Dub, es kuv tawm es tsam ib chim koj ntshai koj tsis tau luag ne. Tub Yob Dub tias, Yawg, kuv tsis ntshai li os, tawm plaws los. Ces tub Yob Dub yawg thiaj li cev niag kwv tw hauv tau niag qab ca tuaj. Tib tug ntsis tw mas ntxhov nphoov luaj li rab niag khaub ruab lauj. Ces Yob Dub ntshai ntshai ces Yob Dub tsaus muag ntais ces Yob Dub tuag lauj. Ces Yob Dub yawg saib tuag ces Yob Dub yawg thiaj li sawv los mus puab tau peb lub qe av los mus hu Yob Dub plig. Yob Dub sawv ces Yob Dub txiv yawg rov qab mus nkaum tom tauv niag khaub lauj. Yob Dub rov qab hais tias, Yawg, yawg, koj twb coj kuv mus yuav poj niam no ne, koj dua twg mas, los, tawm los mas. Yob Dub txiv yawg tias, Me tub, kuv tawm tsis tau los li os, kuv tawm los ntshe koj ntshai ntshai li os. Yob Dub tias, Yawg, tawm los kuv yeej tsis ntshai li os. Ces Yob Dub txiv yawg ces txhais niag ko taw hauv qab ca tuaj mus lauj. Tib txhais niag ko taw mas txaij zeem luaj nkaus txhais niag ko taw ntxhw os rau taw dawb paug lauj. Yob Dub ntshai ces Yob Dub rov qab tuag thiab lauj. Yob Dub yawg rov qab los puab tau peb lub qe av ces rov qab los hu plig ces Yob Dub rov qab sawv ces Yob Dub txiv yawg rov qab mus nkaum lawm lauj. Rov qab mus nkaum ces Yob Dub thiaj li hais tias, Yawg, yawg, tawm los mas, tawm los es koj twb coj kuv mus yuav poj niam no ne. Yob Dub txiv yawg tias, Ob, me tub Yob Dub, kuv tawm tsis tau li. Kuv tawm ces koj txaj txaj muag li, es koj saib tsis taus kuv li ces kuv yuav cas li lauj. Tsis tawm los ho yog coj tsis tau koj mus, tawm los koj ntshai li. Tub Yob Dub tias, Txiv yawg, tawm los kuv yeej tsis ntshai koj li os. Ces Yob Dub txiv yawg thiaj tawm plaws los mus ces ntuj, kwv khaub kwv cav sawv tsees tuaj mus tib tug mas loj li loj, ntsej luaj ntxuam muag luaj khob, taub hau pam thawj laws xwb lauj. Tub Yob Dub ntshai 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 ces tub Yob Dub tsaus muag ntais tuag kiag thiab lauj. Tuag kiag ces tub Yob Dub txiv yawg thiaj li los puab kiag peb lub qe av ces rov los hu plig lauj. Hu plig, hu Yob Dub plig ces zaum ntawd nws tsis khiav mus nkaum lawm ces tub Yob Dub sawv los ces tub Yob Dub thiaj tias, Txiv yawg, koj yuav coj kuv mus yuav poj niam no yuav mus yuav li cas, yuav mus li cas thiaj txog? Tub Yob Dub txiv yawg tias, Tub Yob Dub, tsis ntshai, kuv yeej yuav tsum coj kom tau koj mus xwb. Koj los caij saum kuv xwb qwb no kuv mam coj koj wb mus. Ces Yob Dub thiaj mus zaum kiag saum Yob Dub txiv yawg xwb qwb tuav rawv Yob Dub txiv yawg ob lub pob ntseg ces Yob Dub txiv yawg thiaj li tib plhaw rau ntsis tauj tawm plaws ntsis tsuag lauj, tib plhaw rau zeb tawg paj tawm plaws rau tsua txiv txiv ces tawm plaws rau ntuj sua teb tom peg lauj. Ces tawm plaws rau ntuj sua teb tom peg ces lub pob zeb ces Yob Dub txiv yawg thiaj tias, Me tub Yob Dub os, koj nyob qhov no, tos hnub no yog 15 mas hnub no neeg luag ntiaj tog qaum pes yuav tuaj mus nkaum paj nkaum nruas nawb, mas koj nyob mas cov tuaj ntxov es tuaj tej pab ua npaim ua npus zoo zoo nkauj, caj so nciav plhu soob xais ho plaub hau npws loo os, ntsej muag mas mos mos, tes taw mas dawb paug mos nyoos mas koj txhob tham nawb. Cov niag ntawd yog cov niag neeg tub nkeeg tos noj tos haus xwb nawb. Koj tos cov ntawd tuaj dhau tag hnub ntseg mas tuaj tus me tuag tshaib ntuas ho khaub hlab nyo ho kaum muag txoom nrees, me tes me taw mas khub khawv zoo nkaus li tes taw aub lag mas zoo nkaus tes taw aub lag raub quav nyuj xwb mas koj mam tham tus ntawd, tus ntawd thiaj yog xeev laus ntxhais nkauj ntxawm thiaj li nquag na. Ces Yob Dub thiaj mus zaum ntawm lub pob zeb, zov ua cas ib pliag mas tshav ntuj tuaj ci ntua, tshav ntuj tuaj liab vog puv nras ces nkauj mab nkauj sua mas tuaj mus ua npaim ua npu lauj, tus phem tus zoo tus zoo li cas los tuaj mus mas tej tug zoo nkauj loj loj siab siab os, kws me plaub hau mas npws loo hos ntsej muag mos nyoos, me tes me taw mas mos nyoos dawb paug tuaj lawm. Yob Dub txiv yawg tsis pub Yob Dub tham thab li. Luag ntiaj tog qaum pes tuaj lawm tag, hnub twb ntseg pawg saud. Ua ciav mam li pom tuaj tib tug tuaj tuaj tshav khaub khaub hlab, ntsuj ntsuj kauv tes taw dub dub tes taw mas zoo nkaus niag aub lag los raub quav nyuj xwb lauj. Ces Yob Dub mam mus khawm nkaus tias, Ob, leej muam, koj mus dab tsi, koj puas yog Xeev Laus ntxhais Nkauj Ntxawm? Xeev Laus ntxhais Nkauj Ntxawm tias, Kuv yog los mas, kuv yog Xeev Laus ntxhais Nkauj Ntxawm. Luag tej ntiaj tog qaum pes, luag tej tuaj mus nkaum paj nkaum nruas tag lawm, kuv tuaj lig lig, kuv thiaj tseem txog no. Yob Dub muab tuav rawv tes ces tham tuav tes rawv lauj, koj los nyiam kuv, kuv los nyiam koj ces tham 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 ces Ntxawm hais tias, Ob, thov lauj, Yob Dub lauj, thov kuv tso kuv mus, kuv tuaj mus nrog luag ntiaj tog qaum pes nkaum paj nkaum nruas no ces tso kuv mus nkaum paj nkaum nruas ib chim kuv mam los lauj. Thiaj tso Ntxawm pais lawm, mus nkaum paj nkaum nruas lawm os. Chim hnub qaij hlo pawg tid ces luag ntiaj tog qaum pes mas los ua npaim ua npua, tej tug me zoo zoo nkauj caj so nciav plhu soob xais tes taw mos nyoos los mus lauj. Los lawm dhau tag, ntuj twb yuav tsaus ces Ntxawm os, Xeev Laus mam li los lawv qab los lauj. Los tib tug tuag tuag tshav os, khaub hlab nyo los lauj. Ces Yob Dub tawm plaws mus tuav nkaus tes tham tham lauj, tham tham ces tuav rawv tes tham ces Ntxawm hais tias, Yob Dub lauj, tso kuv tes, kuv yuav mus tsam no yuav tsaus ntuj ces kuv yuav rawm mus ua qav ua num tsam niam thiab txiv lawv tos tos lawv cem cem lauj. Yob Dub tias, Ntxawm, kuv yeej tsis pub koj mus, kuv yuav yuav koj ua kuv poj niam, kuv tsis pub koj mus. Ntxawm tias, Yob Dub, tso kuv mus, kuv yuav mus ua qav ua num, yog koj muaj siab yuav los tuaj tim tsev, wb mam mus los mas, kuv mam yuav koj mas. Sib hais sib hais sib hais lauj, Yob Dub hais tsis yeej ces Yob Dub tias, Mus, koj yuav mus los mus los mas. Tso plhuav mus zoj ob peb dag tom ntej, Yob Dub txiv yawg tib cuam ya pem qaum kev los nrov nkauj ntawm kev ces, Ub yauj! Ntxawm ces dhia cuam ya quaj ntug qw teb los mus qawm nkaus Yob Dub lauj. Ntshai dhau lawm, pom niag tsov loj loj tod mas ntshai dhau lawm. Rov los nrog Yob Dub tham tham ib pliag rov qab hais tias, Yob Dub lauj, tso kuv mus lauj, ntuj tsaus lawm ces tso kuv mus, kuv yuav mus pab, kuv yuav mus ua hauj lwm tsam niam thiab txiv lawv tos tos lawv txhawj txhawj. Ntxawm, kuv tsis tso koj mus os, kuv yuav coj koj mus ua poj niam. Ntxawm hais tias, Yob Dub, txhob hais li koj mas, tso kuv mus, kuv yuav mus ua hauj lwm. Yog koj muaj siab tiag los tuaj lawm tim tsev, kuv mam nrog koj los, tsam ib chim niam thiab txiv lawv txhawj txhawj. Sib cav sib cav sib cav sib cav ces Yoj Dub tias, Yuav mus los koj yuav mus los mus los mas, hais tsis tau, koj yuav mus los mus mas. Mus kiag ob peb dag tom ntej, Yoj Dub txiv yawg rov qab tib plhaw pem qaum kev los nrov ngauj no rau ces, ub yuj, ntshai ntshai ces quaj ntug qw teb, rov qab dhia los mus qawm lias Yoj Dub lauj. Ntshai dhau lawm, tus niag tsov loj loj tom kev. rov qab los sib tham sib tham sib tham ces ib pliag tsaus ntuj tiag tiag lauj. Ces rov qab tias, Yob Dub lauj, yuav tsaus ntuj tiag tiag ces tso kuv mus tsev lauj, tsam niam thiab txiv lawv txhawj txhawj lawv tos tos ces tso kuv mus tsev. Koj yuav yuav kuv los muaj siab tiag koj tuaj tim tsev wb mam los mus. Yob Dub tsis kam li lauj, sib hais sib hais ces Yob Dub hais tsis tau, Yob Dub tias, Mus, yuav mus los mus lauj, koj yuav mus los koj mus koj, kav liam koj lauj. Tawm plaws ob peb dag tom ntej ces Yob Dub txiv yawg rov qab tib yaj pem qaum kev nrov nkaug los mus puav nkaus ntej lauj. Kev tes kev taw rau ces quas ntug qw teb los mus khawm nkaus, rov los mus khawm nkaus Yob Dub lauj. Hais tias, Yob Dub lauj, zaum no ces kuv ntshai ces kuv tsis mus li lauj, ces kuv yuav yuav koj lauj, koj ciaj kuv nrog koj ciaj, koj tuag kuv nrog koj tuag lauj. Ces Yob Dub thiaj muab coj los mus rau tim Yob Dub nkawd lub qab tsuas lauj, nkawd lub tsev nkawd lub qab tsuas. Nkawd nyuam qhuav los txog ib pliag los rauv taws ua ub ua no ua hauj lwm os kho chaw ces tib pliag os, khaub los nkij nkij nkuaj nkuaj tom tw tsua los lauj. Xyov yog dab tsi lauj, ntsia ntsia los tawm plaws tom tw tsua los tib lub taub hau pam thawj lawm os. Taub hau luaj hub liab qhov muag luaj tais phiab los lauj. Ces Ntxawm quaj ntug qw teb hais tias, Yob Dub, niag tsov puas tas rov los txog ntawd lauj. Ntshai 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 ces khiav los qaum tsis tau Yob Dub ces tuag li lauj. Tuag kiag ces Yob Dub txiv yawg thiaj li los puab qe av hu plig, puab tau peb lub qe av hu plig ces thiaj rov qab sawv los ces Yob Dub txiv yawg tias, Me nyab, koj txhob ntshai ntshai os, twb yog kuv yuav koj los ua kuv tus nyab xwb os, yuav kuv tus Yob Dub xwb os, es txhob ntshai. Ntxawm thiaj los ua Yob Dub poj niam ces thiaj los nyob lauj. Ces Yob Dub txiv yawg os niaj hnub mus tom kauv tom sai tom muag lwj tom npua teb kwv los rau lawv noj ces lawv noj nqaij xwb lauj. Nyob nyob muaj ib hnub ces Yob Dub txiv yawg tias, Yob Dub, koj niaj hnub nyob de tes nruj nrheev xwb es koj puas xav kawm qeej lauj? Koj xav kawm qeej no ces kuv mam mus nrhiav. Yob Dub tias, Txiv yawg, nyob hav zoov nuj txeeg no qeej nyob qhov twg, leej twg yuav qhia? Yob Dub txiv yawg tias, Yog koj xav kawm ces muaj ib tug Hmoob mas niaj hnub tuaj mus pam tuag rau nraum toj nraum pem, niaj hnub tshuab qeej xyab qeej lias rau txhia txoj kev xwb os. Yog koj kawm ces kuv mam li mus nrhiav. Ces Yob Dub txiv yawg thiaj mus tos kev ces muaj ib hnub ces txiv yawg Hmoob tuaj mus pam tuag nraum toj nraum pem ces nqa tib rab qeej nrov nrov tshuab qeej nrov nkhaus nkoo ho siv toj zim tuaj mus lauj. Yob Dub txiv yawg tos kev ces tuaj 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 tib yam mus khawm nkaus ces ntshai ntshai ces khiav ces Yob Dub txiv yawg mas caum khawb caum khawb caum khawb ces nws ntshai ntshai ces nws tuag lauj. Khiav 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 tsis tau ces tuag lauj. Ces Yob Dub thiaj muab kwv niag neeg kwv niag Hmoob ntawd kwv nws rab qeej los tus niag tav zoj tav yees los txog tsev ces thiaj los puab peb lub qe av ces thiaj los hu thuab Hmoob plig lauj. Ces Hmoob hnov los ces thiaj tias, Ob, me tub, koj txhob ntshai ntshai os, kuv tsis yog tom koj. Kuv tus tub Yob Dub nws ntshaw qeej es xav kawm qeej no ces kuv coj koj los mus qhia tub Yob Dub qeej, kawm nws kawm qeej, koj qhia kom nws txawj qeej, kuv mam li xa koj rov qab. Ces niaj hnub tuaj qhia qeej, niaj hnub qhia qeej rau Yob Dub, ces nws Yaj Dub txiv yawg niaj hnub mus tom npua teb, tom muas lwj, tom kauv tom sai rau lawv noj lauj. Ces qhia qhia Yaj Dub txawj txawj qeej lawm lauj. Tshuab qeej mas noob qeej mas ntog lam luaj taub dag tiag tiag lauj. Ces thiab mam li xa tus Hmoob ntawd rov los mus tsev lauj. Ces tshuav tus nyab Yob Dub niaj hnub nyob de tes nruj nrheev xwb ces Yob Dub txiv yawg thiaj tias, Nyab, koj niaj hnub nyob de tes nruj nrheev xwb es koj puas xav ua paj ntaub? Yob Dub poj niam thiaj tias, Txiv yawg, es xav ua paj ntaub los yuav muaj ntaub muaj xov qhov twg los rau yus ua, yuav muaj leej twg qhia yus ua? Ces Yob Dub txiv yawg tias, Ob, muaj ob tug poj ncuav mas niaj hnub ev ntaub ev xov, txawj txawj paj ntaub mas niaj hnub ev ntaub ev xov, muag rau nraum toj nraum pes xwb os, kuv mam mus coj ib tug los. Ces Yob Dub mus zov kev, Yob Dub txiv yawg mus zov kev lauj. Ces muaj ib hnub ces muaj ob tug niag poj ncuav kwv ob ntas mas paj ntaub tw siv tuaj mus ces Yob Dub txiv yawg tib plhaw nrov nkauj rau ces ob niag poj ncuav ntshai ces caum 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 ces ob niag poj ncuav khiav ib niag tuag kiag lauj. Ces Yob Dub txiv yawg tsawv nkaus nws nra niag paj ntaub tw siv thiab muab niag poj ncuav ntawd kwv kiag tib tug tav yoj tav yees los txog lauj. Los txog ces Yob Dub txiv yawg thiaj los puab kiag peb lub qe av hu kiag tus poj ncuav ntawd plig lauj. Poj ncuav sawv los ces Yob Dub txiv yawg thiaj tias, Poj ncuav lauj, koj txhob ntshai kuv os, kuv yeej tsis tom koj. Kuv tus nyab ntshaw ntshaw xav xav ua paj ntaub, tsis muaj ntaub muaj xov ua paj ntaub, tsis muaj leej twg qhia nws ua paj ntaub, kuv coj koj los qhia nws ua paj ntaub, kom nws txawj ua paj ntaub ces kuv mam xa koj rov qab lauj. Ces poj ncuav rau rau siab los qhia Yob Dub poj niam ua paj ntaub lauj, txawj txawj paj ntaub lawm ces Yob Dub txiv yawg thiaj muab poj ncuav xa los mus tsev lauj. Ces lawv nyob nyob, Yob Dub thiab niam Yob Dub nkawd twb muaj ib tug me nyuam tub khiav kev lam lawm ces Yob Dub txiv yawg hais tias, Me tub Yob Dub, nyab neb twb muaj ib tug me nyuam loj li neb lawm es peb mus ua tshoob ua kos rau cuas lawv los mas, tsam ib chim lawv nrhiav nrhiav. Yoj Dub nkawd tias, Yawg, yog muab nrhiav qaib nrhiav npua nrhiav nyiaj nrhiav dej nrhiav cawv qhov twg hav zoov nuj txeeg li no na? Yoj Dub txiv yawg tias, Me tub Yoj Dub, tsis txhawj li os, mam mus nrhiav. Kuv mus laij laij kuv twb pom ib tug niag txiv twm tswb, niaj hmo los mus tshom yawg Xeev Laus thaj niag qos pem qab tsua pem os. Ces hnub qaij hlo xwb ces Yoj Dub txiv yawg mus zov lauj, tib chim hnov nrov vooj, hnov nrov zuag no pem ces hov yus txiv twm npua mas quaj suab laus nkoos ntxhe lawm pem qab tsua tuaj lauj. Chim xwb ces kwv loo tib tug txiv twm npua mas kaus nkhaus loo kaus nkhaus vos los, los pov rhees rau ntawm tus cub ces Yoj Dub txiv yawg tias, Yawg, kuv sab kuv lim dhau ces nyab neb tseev lauj. Ces txiv yawg los pw tib tug qaj qug nyo lauj, ces nkawd tsis paub tseev, riam tsis muaj riam txuas tsis muaj txuas lauj, muab txhiab hluav taws ces maj mam dob, dob ib zaug ib txog plaub, dob ib zaug ib txog plaub xwb lauj. Ces Yoj Dub txiv yawg os tsaug zog zoo siab los saib ces nkawd ua tsis tau lauj, dob ib zaug ib txog plaub tsis mus tsis tau li ces tias, Neb txav seb, neb txav kuv mam ua seb, neb ua neb tsis tau li os. Ces nkawd txav kiag deb deb mas yog dub txiv yawg los mas tuaj deb deb yam ib nplaig mas nrov rhev, yam ib nplaig mas nrov rhev cuag hlawv nplooj ntsuab xwb ces yam ob peb nplaig ib pliag xwb ces hu, yog tib tug txiv txwm npua mas dawb paug lauj. Ces tsis muaj qaib thiaj li mus rov loo mus tos kev nraum kev. Muaj ob tug niam txiv ncuav thiaj li kwv ib leeg ib ntas qaib tuaj mus muag lauj. Ces thiaj li muab ob niag dhia nrov poog tom kev quaj nrov ngaus ces hem ob niag niam txiv ncuav ces nkawd khiav lauj, muab hnab nyiaj muab tawb qaib tso plhuav tseg ntawd lauj. Ntshai dhau ces khaws tej nyiaj, khaws hnab nyiaj kwv tawb qaib los mus lauj, los mus txog tsev os. Tsis muaj cawv lauj, tsis muaj cawv ces rov loo tuaj mus zov kev ces ob niag niam txiv ncuav tuaj mus muag cawv os, ev leej lub hub tuaj mus muag cawv lauj. Tso cuam yas mus mos ces ob niag niam txiv ncuav ntshai ces tso plhuav hub niag cawv tseg ces khiav lauj. Kwv kiag hub niag cawv los lauj, kwv kiag hub niag cawv los ces Yoj Dub nkawd thiaj li tseev qaib tag, tseev tag tawb qaib ntawd ces Yoj Dub poj niam ev me nyuam ho Yoj Dub ev hub cawv ho Yoj Dub txiv yawg thiaj kwv niag las npua lauj, kwv niag las twm npua teb ntawd ces lawv tuaj mus ua tshoob lauj. Lawv tuaj mus tau peb hnub peb hmos tuaj txog nram xeev laus qab zos lauj. Ces tsuas qhia tus Yoj Dub nkawd tias, Tub thiab nyab, neb tuaj xa neb txog qhov no ces kuv mus ces aub yuav tom tom kuv ces neb mus nawb. Niam tais thiab yawm txiv lub tsev ces lub loj loj pem plawv zos pem ntag os. Mas neb mus mas neb txhob mus hauv lawv tsev na, neb mus nyob tom lawv qab txhab xwb. Es lawv tuaj pom neb, lawv coj neb mam mus, lawv tsis coj neb txhob mus nawb. Ces tus Yoj Dub txiv yawg ntshai ntshai aub tom ces txaj txaj muag ces thiaj nkaum nram qab zos, nkaum nram hauv paus daj lauj. Ces Yoj Dub nkawd niam txiv thiaj mus rau pem os pog xeev laus lawv lub niag qab txhab os, mus zaum mus nkaum lawv niag qab txhab ces mus thuav ntaub pw hauv pem ces, o, Ntxawm tus, Ntxawm niam, Yoj Dub poj niam tus niam laus Ntxawm os yau thiaj li tuaj pom lauj. Tuaj pom ces Yoj Dub poj niam ntawd mas yeej yog Ntxawm ces Ntxawm thiaj li dua tau tus ncej puab qaib nyem thooj mov nplaum cev rau tus niam laus. Noj nqa mus tsev lawm mus qhia niam pog xeev laus nkawd tias, Ua li cas niam thiab txiv, cas peb niag Ntxawm tseem los txog nram peb qab txhab nrad? Muaj ib tug txiv neej Hmoob thiab es ib tug me nyuam thiab peb niag Ntxawm tiag. Pog xeev laus yawg xeev laus tias, Yog koj niag Ntxawm ces ua tsov qub tsov quav 30 xyoo nram ntej lawm os. Luag tej Hmoob dab Hmoob tsi dhau kev xwb os, zoo li ntawd xwb os. Niam laus nrab tsis ntseeg, niam laus nrab tuaj mus xyuas, tuaj mus txog rov dua tus ncej puab qaib nyem thooj pob, ib thooj ib pob mov ntawm tes rau cev rau noj thiab lauj. Noj mov rov los txog tias, Niam thiab txiv, yog peb niag Ntxawm kawg os. Yog peb niag Ntxawm thiab ib niag Hmoob es ib niag me nyuam thiab os. Ub, tsis ntseeg ces niam laus hlob kiag thiaj li tuaj lauj, tuaj xyuas tuaj txog, ntsia tsawg zaj los yeej yog li lauj, hais lus los yog, ua li cas los yog li lauj. Thiaj dua tau tus ncej puab qaib, nyem tau thooj mov rau noj thiaj los ces, niam thiab txiv, peb niag ntxawm tiag li os, yeej yog li os. Ob, pog xeev laus siab tsis hwm ces pog xeev laus thiaj tuaj xyuas na, ob, yog tiag lauj. Thiaj nug tias, ntxawm es koj mus dua qhov twg es tav no koj ho los tshwm ntawm koj na? Kuv niam, twb tsis yog kuv mus qhov twg os, kuv mus yuav Yob Dub es Yob Dub wb mus ua neej lawm es tsam no wb mam tuaj xyuas nej, yuav tuaj ua tshoob ua kos no. Ob, pog xeev laus thiaj li muab coj mus rau pem tsev lauj. Coj pem tsev ces yawg xeev laus thiaj sawv los tias, yog tiag lauj, Yob Dub ces yog yawg xeev laus tus vauv lauj. Yawg xeev laus thiaj tias, es me vauv, koj coj me nkauj ntxawm mus ua neej tav no es koj ho tuaj ua tshoob no es leej twg coj koj tuaj na? Ob, twb yog kuv yawg coj wb tuaj. Es koj yawg ne? Kuv yawg tuaj txog nram qab zog nrad, kuv yawg tias kuv yawg tuaj los kuv yawg ntshai aub tom no, kuv yawg tsis tuaj, kuv yawg kom wb tuaj xwb. Ob, yog li ces mus coj los, mus coj los. Kuv mus thiab, koj coj kuv mus coj nws thiaj los. Ob, Yob Dub coj Yob Dub yawm txiv xeev laus nkawd tuaj mus xyuas, tuaj mus txog nram ntug qab zog tsis pom lauj. Hu hu tias, kuv yawg, kuv yawg, koj twg os? Kuv yawg mam teb hauv tauv niag pos daj tuaj, kuv yawg mam tawm los mus ntuj, tib lub taub hau mas txaij nraug khav, kwv tw mas muaj ib dag txhais. Tawm plaws kwv tw tuag yoog los ces, yawg xeev laus ntshai ntshai, yawg xeev laus tias, vauv, niag tsov xwb os, niag tsov xwb os. Vauv Yob Dub tias, txiv, laj yog tsov, yog kuv yawg xwb os no ces thiaj muab coj mus lauj. Coj niag Yob Dub txiv yawg mus rau pem tsev mus ua tshoob ua kos ces mus noj nqaij haus cawv tau peb hnub peb hmos. Yob Dub txiv yawg ces qaug qaug cawv ces lawv ntshai ntshai tsam Suav pom ces lawv thiaj muab kauv tso khooj rau tom lub niag kaum tsev tom hauv plag lauj, thiaj muab lub niag vaj loog loj loj coj los mus khwb thiaj tag niag tsov ces, ob, ib chim ces tshuav cov niag me nyuam nyob ces Suav tuaj qiv lub niag vab mus ziab cej lauj. Ces qhia tias, vab nyob tod ne. Suav ya loo mus yaws loo vab, Yob Dub txiv yawg ua nkauj no rau ces hu, yawg Suav mas khiav lawm seev roob lees lauj. Ces Suav khiav mus khiav mus qhia huab tais Suav lauj, qhia huab tais Suav tias xeev laus yug tsov no lauj. Ces Yob Dub thiab Yob Dub txiv yawg lawv ua nqaij ua hno, ua noj nqaij haus cawv tag ces lawv los mus tsev lauj. Yob Dub txiv yawg thiaj hais rau yawg Xeev Laus tias, Cuas, peb mus tsev lawm na, koj nyob es yog muaj kev tshwm sim, yog muaj kev tshwm sim kev xwm txheej li cas no ces koj khawb ib lub qhov kom muaj peb tshim tob, koj hu peb suab nyooj lawm ces kuv mam los pab koj nawb no ces lawv los rau tim qab tsuas lauj. Ua cas tau ob hnub peb hnub tom qab xwb yawg Xeev Laus saib nram qab zog na, ub, Suav twb txhib thab ham tuaj tau ib nrag liaj lauj. Ces yuav tuaj tua yawg Xeev Laus no lauj, hais tias yawg Xeev Laus yug tsov no ces yuav tuaj tua yawg Xeev Laus no ces Ces Xeev Laus yuav ua cas lauj, ua cas tsis tau lauj, thiab mam nco dheev txog tias, o, thaum ub cuas mus cuas hais tias yog muaj kev tshwm sim li cas no ces kom kuv khawb lub qhov peb dag tob, peb tshis tob hu peb suab nyooj laws ces nws los pab no, kuv sim ua li seb no ces yawg Xeev Laus thiaj li tawm plaws nram qab tsag os, khawb kiag lub qhov peb tshis tob ces hu kiag peb suab nyooj laws tib pliag xwb ces Yoj Dub txiv yawg dhia pawg poog txog siav qhi los txog lauj. Los txog ces tias, o, Cuas, muaj hauj lwm dab tsi koj yuav mus hu kuv ceev tas npaum li lauj? Yawg Xeev Laus tias, Cuas lauj, Suav tsis zoo siab ces Suav txhib tau ib nras liaj thab ham tuaj, yuav tuaj tua kuv no ces yuav ua cas lauj, koj puas pab tau lauj? Yoj Dub txiv yawg tias, Cuas, tsis ntshai li, kuv mam pab koj. Yawg Xeev Laus tias, Cuas, yog li koj yuav noj dab tsi? O, niag teb chaws Suav niag no no ces neeg los nte taws, aub los nte taws, zaum taub hau xig vog ntawm ntug cub ces Yoj Dub txiv yawg thiaj tias, Kuv noj ib tug no xwb los mas no ces yawg Xeev Laus thiaj tsawv nkaus tus niag txiv aub yees rau Yoj Dub txiv yawg muab nqa loo tom tog kaum vaj lauj. No aub quaj tib suab tu nrho xwb ces tib chim xwb ces Yoj Dub txiv yawg yaim yaim nplaig los xwb lauj. Ces pw ib chim tag hmo ces mus tom Suav lauj, tom ib tag hmo tag kis hnub ntseg ntsos ces tom tag lauj. Tom tag ces rov qab los tias, Cuas lauj, kuv los li tiav lawm ces kuv mus lauj, es koj nyob thaum twg ho muaj tshwm sim li cas no ces koj rov qab khawb qhov peb tshim tob es koj hu peb suab nyooj laws ces kuv rov qab los. Ces Yoj Dub txiv yawg rov los rau tim qab tsuas lauj. Tau peb plaub hnub xwb ces ua cas tsis nco qab saib tos pom xwb ces huab tais Suav twb txhib tau ob nras liaj thab ham tuaj nyob nram qab zog lauj. Ces yawg Xeev Laus tias, Ub, tsis tau lauj, yuav rov kawg rov qab hu yawg Cuas los xwb lauj. Yawg Xeev Laus thiaj mus kiag nram qab tsag khawb kiag lub qhov peb tshim tob, hu kiag peb suab nyooj laws xwb tib pliag ces ub, Yoj Dub txiv yawg os khiav txog siav qhi los lauj. Rov los txog rov los tias, Cuas, muaj kev tshwm sim dab tsi ceev es koj yuav hu kuv heev luaj li? Yawg Xeev Laus tias, Ub, Cuas lauj, koj yuav tuaj pab kuv ces tuaj lauj, ua cas tsis ntev tsis ntau xwb huab tais Suav tsis txaus siab twb txhib tau ob nras liaj thab ham tuaj lawm lauj. Yoj Dub txiv yawg tias, Cuas, tsis ntshai, kuv mam pab koj tau kawg. Yawg Xeev Laus tias, Cuas, koj yuav noj dab tsi? Ub, kuv yuav noj nqaij npuas lawm, yuav roj pleev kaus lawm, pleev ntaj pleev riam lawm, tso loo txiv las npua nram nkuaj los rau tom tog tsev ces Yoj Dub txiv yawg nkag kha mus, txiv las npua quaj tib suab tu nrho xwb lauj. Muab tom noj tsuag tsuag ces kwv kiag ib ceg qab los mus pov rhees rau hauv yawg Xeev Laus lawv hauv plag rau lawv noj lauj. Pw zoj ib pliag xwb ces sawv tsees lawm lauj. Mus tom ib hmo tag kis tav tshais laus, tav Suav tshais kiag los, mam los hais rau yawg Cuas tias, Ub, yawg Cuas lauj, kuv los li tiav lauj. Los li tiav ces kuv rov qab, thaum twg ho rov qab muaj tuaj no los koj rov qab khawb qhov peb tshim tob, rov qab hu peb suab nyooj laws ces kuv tuaj. pab koj. Ces rov los lawm tau muaj peb plaub hnub xwb ces tsis ntev tsis ntau xwb ces tos pom ces hu yus twb tuaj puv peb nram liaj nram os Xeev Laus qab zog lauj, tsis tau li lauj. Ces Xeev Laus thiaj li tawm plaws nraum qab tsag ces khawb kiag pib lub qhov peb tshim ces hu kiag peb suab nyooj laws ces tib pliag xwb ces Yob Dub txiv yawg khiav txog siav qhi tuaj lauj, rov qab tuaj txog, Cuab, muaj kev piam sij li cas koj yuav hu kuv ceev luaj li? Xeev Laus tias, Cuab, tsis ntev tsis ntau cas tos pom xwb, huab tais Suav twb txhib tau peb nram liaj thab ham tuaj lauj, koj yuav pab li cas lauj? Koj yuav pab li cas, koj yuav noj dab tsi kuv muab lauj? Yoj Dub txiv yawg tias, Cuab lauj, xyuas koj cov tsiaj nram nkuaj nram ib tug rau kuv xwb lauj. Kaw tib pab sam nyuj xwb lauj, cab loo tug sam nyuj rau tom tog tsev ces Yoj Dub txiv yawg nkag kha mus, txiv sam nyuj quaj tib suab nkhaus vos xwb ces muab tom noj tsuag tsuag tag ces kwv kiag ib ceg qab los pov rheev pem os. Yawg Xeev Laus lawv hu plag rau lawv noj xwb lauj. Ib pliag xwb ces nws pais xyuas Suav lauj, mus tom Suav tom tom ib hmos tag kis hnub ntseg ntsos ces mam li tom tag lauj. Ces los hais tias, Cuab lauj, tej zaum yeej tsuas muaj txij no lawm xwb, nyaj yuav tu noob lawm ces yeej muaj txij no xwb ces nyaj yuav tsis ntshai lauj, tom ntej tom qab nyaj tsis muaj dab tsi ces nyob kuv mus lauj. Ces Yoj Dub txiv yawg thiaj li los rov qab los nrog Yoj Dub nkawd nyob tim qab tsua. Los txog ces txawm hais tias, Ub, tub thiab nyab lauj, peb nyob qhov no teb chaws tsuag lawm tsis muaj kev ua noj ua haus ces sau nra peb yuav tsiv teb chaws mus nrhiav teb chaws ua noj ua haus lauj. Ces Yoj Dub nkawd niam txiv thiaj li sau nra ces lawv, Yoj Dub txiv yawg thiaj coj lawv mus lauj. Coj mus tau peb hnub peb hmos mus txog ib lub plawv zoov loj loj ces muaj ib tug vaj khaum loj loj lauj. Ces txawm hais tias, Yoj Dub lauj, nyab neb ua lub hav zoov no loj loj ces neb ua tsev nyob rau tsob vaj khaum no na, rau tus qab vaj khaum no neb nyob no es kuv mus lawm nawb. Neb ua noj ua haus qhov no, zoo zoo ua noj ua haus ces neb nyob qhov no es yog hais tias hnub twg es tsob vaj khaum no nplooj zeeg tas los nws rov qab hlav no ces kuv yeej yuav rov qab los peb yeej yuav sib pom na. Ho yog hnub twg neb ntsia es nplooj zeeg, nplooj tsis hlav ho ceg lov lawm no ces neb kav tsij tuaj ceev lawm pem roob neb thiaj pom kuv os no ces nkawd txiv yawg mus ntev ntev xa ib zaug nqaij los. Mus ntev ntev xa ib zaug nqaij los nkawd nyob nkawd ua neej no ntawm lub puag vaj khaum ntawd lauj. Nyob nyob muaj ib hnub ua cas Yob Dub poj niam ua ua paj ntaub, ua cas cia li muaj ib daim nplooj vaj khaum kiv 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 saum ntsis vaj khaum los mus npog nkaus Yob Dub poj niam lub paj ntaub lauj. Yob Dub poj niam tias, Ob, Yob Dub lauj, thaum ub yawg twb hais tias thaum twg yog nplooj vaj khaum zeeg no ces kom wb xyuas seb yog nplooj hlav los ceg dam no ces xyuas lauj. Ub, Yob Dub sawv tsees mus xyuas, tsis yog nplooj zeeg nplooj hlav, nplooj zeeg ceg twb pib dam lawm lauj. Ces yog dub tias, Tsuag tsuag lauj, koj niam lauj, tsuag tsuag wb khiav mus tsam tsis pom yawg lauj. Ces yog dub ua loo tej os, niam yog dub ua loo qab, nkawd thiaj mus txog pem roob. Txog pem roob ces txiv yawg tab tom puag tib tsuag hnyuv txog pem lauj. Txiv yawg tias, Me tub yog dub thiab nyab yog dub lauj, kuv ces kuv mus tom xeev laus npua, xeev laus cuab hmuv raug kuv lawm ces kuv tuag lauj. Kuv tuag, yog kuv tuag no ces neb nyob es kuv tuag ces neb zov kuv es xeev laus lawv taug qab tuaj ces neb hais tias neb twb tua tuag no lawm no ces lawv hais tias yuav pas nqaij noj no ces neb hais tias nqaij neb tsis noj, neb twb tua tuag no lawm ces yog lawv kav no ces neb txiav kuv lub taub ntswg thiab kuv sab tes lauj thiab sab taw lauj thiab kuv lub ntsis tw xwb ces neb coj mus qha peb hmos ces yeej yog nyiaj yog kub li lawm os. Ces yog kuv tuag, neb ho yuav mus nrhiav niam nrhiav txiv ntuj qub qab no ces neb mus khawb kuv peb hub nyiaj pem qab tsuas thiab mus khawb kuv peb hub kub nram xeev laus qab nkuaj nyuj os. Thiab neb yuav mus ntiaj teb os, ntuj Suav teb tom peg mus mas neb mus peb hlis xwb na. Ho yog neb mus qab ntug mus mas neb mus peb xyoos neb thiaj mus txog, tab sis mas mus qab ntug mus mas mus tshav ntuj nrig tsis muaj dab tsi neb ntshai li na. Ho yog neb yuav mus ntuj Suav teb tom peg no mas neb mus peb hlis xwb tab sis mas muaj dab muaj tsov heev nawb, muaj neeg phem heev os. Mas neb mus mas yuav mus nyuaj na no ces yawg tuag kiag lauj. Ces nkawd zov ces tib chim ntev loo ces yawg xeev laus lawv mas aub mas tseem ua nqaj ua nqug caum qab tuaj mus lauj. Tuaj mus txog ces, Neb ho tuaj dab tsi qhov no? No rau Yaj Dub nkawd ces nkawd tias, Wb tuaj mus no niag tsov los txog no, wb muab niag tsov tua tuag no lawm yuav ua cas lauj? Yawg xeev laus lawv cov qhev tias, Tua tuag ces kawg phais sib faib noj nqaij xwb las. Yaj Dub nkawd hais tias, Wb tsis noj nqaij tab sis wb tua tuag no lawm ces nej kam ces wb thov yuav lub taub ntswg thiab tes lauj, sab tes lauj thiab sab taw lauj thiab lub ntsis ko tw xwb, nqaij wb tsis noj. Lawv hais tias, Yuav li ntawd ces neb yuav hlais cas neb hlais neb xwb os, peb yeej tsis yuav tej ntawd li os. Ces nkawd hlais tsuag cov ntawd ces nkawd rov qab coj los rau nram hauv paus vaj khaum ces nkawd coj los qha tau peb hmos xwb ces ub yuj, nkawd cov puav pheej ntawd ces yog nyiaj thiab kub xwb lauj. Nkawd lub tsuav tej me ntoo tej me xyoob nkawd ua tsuav ntawd los yog nyiaj yog kub tag nrho li lauj. Ces nkawd thiaj sib tham tias, Hnub no wb yawg tso wb tseg ces wb tsis paub nyob tsis paub nrhiav noj nrhiav haus ces wb mus nrhiav niam nrhiav txiv lauj. Ces nkawd thiaj li mus khawb nkawd peb hub, txiv yawg peb hub nyiaj pem qab tsuas thiab mus khawb peb hub kub nram xeev laus qab nkuaj nyuj tag ces nkawd thiaj los mus txog pem tom txoj kev sib tshuam lauj. Ces tus niam hais tias kom mus txoj qab ntug peb xyoo mam txog los kav liam, tsuav tsis muaj kev piam sij rau yus. Tus txiv hais tias mus txog ntuj Suav teb tom peg ntawd es peb lub hlis ntawd xwb. Sib cam sib cam sib cam, tus niam tsis yeej tus txiv lauj, ces nkawd cia li los txoj ze lauj, ces los poob rau hauv ntiaj teb ces muaj cov niag haiv neeg sib kuav coob coob lauj, coj nruj nruj lauj, ces los ces muaj txiv kuav muab nkawd ntes laib lauj, muab nkawd ntes laib ces huab tais muaj txiv kuav muab Yob Dub ntes coj mus kaw nrog Yob Dub cov niag muam, muab niam Yob Dub ntes mus kaw nrog niam Yob Dub cov niag nus lauj. Ces nkawd nyob tau ob peb xyoos ces ib tug niag muaj txiv kuav tuag lauj, tsis paub dab tsis paub qhua, tsis muaj neeg tshuab qeej pam li lauj. Ces lawv paub hais tias Yob Dub txawj qeej no ces lawv thiaj li thov Yob Dub los tshuab qeej pam niag muaj txiv kuav ntawd ho thov niam Yob Dub los mus ua niam ua mov lauj. Ces Yob Dub txawj txawj qeej ces tshuab qeej mas noob qeej mas ntog lam luaj taub dag puv vaj puv tsev, taug yees thab yees tsev rau ub rau no ces muaj txiv kuav ces saib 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 ces tsaug zog twb kus lauj, tsaug zog tas li lauj, pw pawg lug cuag taub xwb ces Yob Dub tias, Koj niam lauj, tsam no muaj txiv kuav lawv tsaug zog tas li ces lawv tsis neem li ces kuv tshuab kuv qeej kuv tawg kuv qeej es koj kav tsij mus ua zaub ua mov mus tua qaib ntim su, kuv tso kiag qeej tseg ces kuv los wb mus nawb no ces Yob Dub mas rau siab ntso tshuab qeej tawg qeej kiv pes lees rau ub rau no ho niam Yob Dub ces los tua qaib los ua mov ntim mov lauj. Ces lawv tsaug zog tag muaj txiv kuav tsis hnov tug li lauj. Ces Yob Dub tso plhuav qeej tseg ces Yob Dub cuam ya los txog ces muab kiag niam Yob Dub tsaws loo rau nees zaj nees luav huab cua, Yob Dub nce hlo nees zaj nees huab cua thiab lauj. Ob me niam txiv leej caij tug ces sam plhaw ya plaws nruab ntug os, tswb mas nrov ziag los lawm lauj. Ces li muaj txiv kuav mam hnov ces muaj txiv kuav mam caum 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 tuag tug, caum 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 tuag tug ces Yob Dub cov niag muam los caum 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 Yob Dub tuag tas ho niam Yob Dub cov niag nus los caum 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 niam Yob Dub nkawd tuag tas li lauj. Ces nkawd thiaj li los mus tsaws rov los poob nthav rau nram nkawd niam nkawd txiv lub yawg Yob Dub lawv lub liaj es thaum Yob Dub txiv yawg los tos lauj. Los txog txiv lawv tseem ua liaj, quav nplej daj rhuv, xyuas txhab los tseem rau nplej puv nkwb nkaus lauj, nkawd thiaj los ua neej nram tsev liaj. Muaj ib hnub ua cas ntxawm yau tuaj ev nplej. Cas ntxawm yau tuaj ev nplej os, tuaj txog ntsia ntsia ces niam Yoj Dub poj niam lov kiag tus ncej puab qaib thiab de kiag thooj mov nplaum rau noj ev nplej los lawm tsev lauj. Los txog ces rov los qhia Yoj Dub txiv twb mus yuav tau niam tshiab los lauj. Los qhia Yoj Dub txiv tias, Kuv mus ev nplej, cas peb niag Yoj Dub los txog nram liaj los nyob nram liaj, muaj ib tug poj niam thiab ib tug me nyuam nyob nram liaj tiag. Yoj Dub txiv hais tias, Ub yau. Ntxawm Yau txiv hais tias, Ub yau, Yoj Dub ces ua dab ua tsov quav os. Thaum ub nws lawm ntawd es pawv ntawd es hneev tsov mas luaj ntim thob vas mas taug tej qab liag hauv liag ntawd es tsis muaj tsov qub tsov quav lawm os, yuav los qhov twg los? Tsis ntseeg thiab ces tso Ntxawm Nrab tuaj mus ev nplej, Ntxawm Nrab tuaj txog, ua cas ib yam lawv hais thiab lauj. Tuaj txog yog dub poj niam dua kiag tus ncej puab qaib, nyem kiag thooj mov nplaum rau noj, ev loo nplej los lawm lauj. Los txog ces los tham rau nws txiv lawv hais tias, Txiv, yog tiag, peb niag yog dub rov qab los nyob nram liaj, muaj ib tug poj niam thiab ib tug me nyuam thiab. Tsis ntseeg li os. Mus tau ntev npaum no ces ua tsov qub tsov quav pes tsawg txheej na os. Ntxawm Hlob tsis ntseeg, Ntxawm Hlob ya loo tuaj mus ev nplej, tuaj mus xyuas, tuaj txog ces yog dub poj niam os, rov dhau loo tus ncej puab qaib, nyem kiag thooj mov rau mov nplaum rau noj lauj. Ev nplej los lawm tsev thiab, los txog tias, Txiv lauj, yog dub tiag tiag lauj, yog dub twb mus yuav tau tus poj niam, twb yug tau tus me nyuam nkawd los nyob nram liaj lauj no ces yog dub txiv thiaj li, lawv thiaj li tuaj mus xyuas yog dub nkawd lauj. Tuaj mus ntsib yog yog dub tiag ces thiaj mam piav puab peeb puab xwv os, piav lub caj lub ces, piav lawv yawg los tos lawv li ub li no, thiab mus yuav xeev laus ntxhais nkauj ntxawm los ua poj niam no ces mam sib qawg quaj nrad zoo siab ces mam sib tuav tes los tsev. Ces thiaj li los tua nyuj tua twm noj peb hnub peb hmo lauj. Ces thiaj rauv taws hlawv nyuj hlawv twm ces pa thiaj nco puv ntuj ces los mus rau ntiaj teb tam sim no ces thiaj li zoo hnub zoo nyoog ces thiaj li muaj huab khiav tswv ywm li ntawd no ces yog yog dub lawv tej pa lawv rauv taws hlawv nyuj xwb no na, ua nqaij noj xwb no na. Ces zaj dab neeg no ces tag li no xwb lauj. Ces kuv lam hais li no rau peb sawv daws lam mloog nawb. Peb lam mloog ua kev lom zem.